Bueno, ahora sí, amigo, una vez más en la Isla Paulino, acá con el amigo Damián Roja, papá, que nos juntó la isla porque la verdad que... Yo estaba con mi novia y ayer no íbamos a ir para acá, íbamos a ir para la capital. Y después, bueno, agarramos que una cosa a otra, tipo 7, 8 decidimos venir. Y fue toda la corrida, organizar toda la corrida, nos quedamos hasta las 2 de la madrugada preparando. Un lujo, un lujo. ¿Y salió? Y salió. Y le encontramos el ruso. Y lo encontramos. Y nos encontraron. Hoy esperemos quedar como Aquaman, llenos de escama, porque la verdad que el video de ayer hubo más paisaje que otra cosa. Pero yo te digo una cosa, hoy va a ser distinto. ¡Esa! Tengo temor, lo sé, a veces vergüenza. Me pesa, me pesa, me pesa. Bueno, acá estamos con Carlos. Vinimos a comprar línea feeder para carpa. La verdad que espectacular. ¿Cuánto valen estas, Carlos? Estas están 2.50. 2.50. Tenés las plomadas de 90, 60. Ajá. A 90 pesos, 70, varía en ese valor, depende del peso. Buenísimo. La verdad que no sabíamos que vendían acá línea. La primera vez que vengo. Así que para la gente de suscriptores que pierde línea, puede venir acá al camping de la Isla Paulino. Paraíso perdido. Paraíso perdido, a comprar lo que ustedes quieran. Bueno, Carlos, contame un poquito cómo vendría a ser el servicio acá del camping. Mirá, nosotros ahora estamos, bueno, una que mejoraron la infraestructura que tenemos, porque bueno, con 2 años de pandemia nos cuesta. Pero hoy te estamos ofreciendo habitaciones para 4 personas. Ajá. Con cama cucheta o cama de matrimonial y cucheta. Esa estamos cobrando 1.500. Un lujo, un lujo. Se va a mejorar, se está bueno, vamos a pintar y todo. Y ponerle la parcela, te sale, donde vos podés poner una carpa para 4 personas, estamos cobrando 800. O sea, vos tenés, le pagas la noche, después tenés todo el día, no tenés límite para irte, digamos. Un lujo, un lujo. Y te ofrecemos luz hasta las 12 de la noche, wifi, los baños, parrilla, todo lo que se puede usar acá en el camping. Y después, bueno, tenemos la proveeduría acá, que tenemos pan, cosas de pesca. Sí, hay de todo, hay de todo. Es más, hay hasta wifi, me dijiste. Wifi, tenemos todo. Mirá, para la gente que viene, viste, que dice, no, pues no queremos viajar, no queremos ir a un camping porque no tenés nada. Acá hay wifi. No, tenemos de todo. Un lujo. El lugar, acordate la ubicación. Tenés la escollera para pescar que se mete al río 15 cuadras. Casi. 15 cuadras. Y del lado para allá derecho tenés playa para meterte al agua. En verano hay bañero, hay seguridad, hay enfermería, o sea, un lindo lugar para pasar. Un lindo lugar barato, para venir, ¿viste? en familia, económico, y la verdad que muy lindo, che, para venir y disfrutar de esto tan lindo que es la Isla Paulino. Sí. Bueno, amigazo, muchas gracias. Gracias a ustedes. Y seguimos. Dale. Bueno, Dami, contale a la gente, a los suscriptores del canal. Sí. ¿Masa de qué? Esta es una masa, tiene una historia esta masa. Ajá. Yolanda está de testigo. Espectacular. Ese día había una bronca que tiene ese día masa de todos colores traje, de todas formas. De todas, sí. Y no sacaban nada. Aromas imposibles. Sí. Y después había un grupito allá que sacan una carpa atrás de la otra. Y yo iba cada tanto, digo, mira qué lindo bichito, no sé. No te aguantaste. ¿Qué ponía la carpa? Y estaba hablando así uno con el otro y dice, boludeces. Y se viene en la suya. Yo le digo, bueno, suerte muchacho, listo. Me di vuelta un par de metros, pum, pum, otra más. Me di vuelta otra carpa más. Me acerco, otra carpita, qué lindo bichito, sí, ¿qué le pone muchacho? Pues yo le pongo esto, yo no tengo éxito. Y dice, y uno lo mira al otro y dice, ¿le decimos? Y el otro dice, nah. Ay Dios, suerte muchachos. Llegué ese día a casa, revolé las cañas a la mierda y me puse a buscar en YouTube así. Esto fue una fusión de varias recetas que vi y las combiné más o menos y vi lo que tenía la mayoría. Sí. Hice esta.
Bien, Y llegaste a eso. bueno, a mí me da resultado, viste que cada loco. Yo no entiendo, Dami, yo no entiendo por qué la gente, Yo digo, los pescadores no dicen, ¿no? Porque, a ver, sacar todas las carpas mirá después de la plata. mirá que es ancho, grande, y tenemos varios litros y litros y litros de agua, como para que no ande 2 o 3 carpas, que anden un montón. Y lo más lindo es pescar entre todos, ¿viste? Claro. Yo siempre le digo las siempre masas digo. que tengo a la gente, ¿viste? No Claro. tengo ningún problema, yo quiero que pesquen todos. Claro, si no te digo, están todas las carpas del río, te querés sacar. Digo, bueno, entonces- A mí la que me funciona acá es la de ajo, Bueno, Dami. yo esta lo que tiene son boludeces. Seguimos. Decime porque te mato acá nomás, ahora me tenés acá al lado. Entre nosotros, Ruso. Dale. Bueno, tiene, para mí lo principal es el ajo. El ajo, Ajo, sí. harina de maíz, harina común. ¿Cómo que se llama? La comida para pollito bebé. Claro, iniciador bebé, sí. Sí. No es lo mismo que el Vitosan. No. Después tiene, y para mí lo principal también, la avena. La avena, Avena. ¿qué hace? Que la masa quede un poquito más consistente, más gomosa. Claro, pues larga como una Se baba deshace, blanca. sí, se deshace, Sí. pero suave. Un lujo. Y cosa, condimento para pizza Ajá. y provenzal. Y provenzal. Eso es lo que tiene la masa esta. Un lujo. A ver, meté la manito así, levantá. Para que se vea. Bueno, ahí está lo que es Ideal. la comida para pollito bebé, la Se ve avena todo, amigo. Se ve Sí. todo. Y le rayaste un poquito de ajo. y el ajo, que para mí que es la... Lo esencial, lo más oloroso Sí. que puede llegar la a, hace recontra. Y a con agua, funcar. mirá. Agua del lugar, Agua de luz. Así te ves recién que bajaste a agarrar un poco de agua de río. Bueno, Dami, toda la suerte. Listo. A esperar nomás. Vamos a esperar, Ruso. Seguimos. Ahora sí, muchachos. Ahora sí. Bueno, este es el momento del que empiezan a sonar todas las campanitas. Este hermoso monstruo. Monstruo de río, como dice Animal Planet. Saludo a Jeremy Way. Estamos con los chicos, estamos con Juancito acá. Una captura. Me parece que... Juan, carpa, ¿no? Sí, sí. Ahí tenemos el copiador abajo. Hermoso carpón. Mira qué lindo carpón. Tira lindo, Juancito. Grandecita. Hermosa carpa. Esa. la línea. Ahora sí, ahora sí. Grandecita, che, había quedado chico el copo. Buenísimo. Ahora la pesamos, Juancito. ¿La pesamos? Dale, empezá. Vamos a pesar la carpita de Juancito. A ver, más o menos. 6 kilitos, 515. Felicitaciones, Bueno, hermosa muchas chancha. gracias. ¿Dedicada a quién? A los chicos acá, los compañeros. A los chicos, los Los compañeros, compañeros, los que siempre hacen el aguante. Exactamente. Los pescadores. Seguimos. Bueno, acá estamos con Santiago. Un pique de qué, Santi? Boga. De una boguita. De a poquito se van acercando las boguitas. Linda boguita. Peleadora. Santiago, ¿dedicado a quién? Esa hermosa boguita. A todos los que les gusta la pesca. Ahí está. Para todos. Dedicado para todos. Seguimos. Acá tenemos otro pique de Santi. Ahora sí, carpita, amigo. Estás metiendo una variada explosiva. Arrancamos con la boguita. ¿Soltó? Qué lástima, che. Eso era carpa. ¿Eh? Bueno, vamos a esperarla otra vez. Ya va a volver. Está, mi querido.
Hermosas 3 canitas Sí. para las carpitas, ¿no, amigo? Con los 3 riles iguales, los 3... Te fuiste al carajo. Todo Te igual. fuiste al carajo. Bueno, pero bien, bien. Prolijidad ahí acá. Y esa- Contanos qué canistas son y, bueno, qué riles tiene. Y esa es una caña Tech Tridente del modelo. Ajá. Y los riles son Okuma XI de 60. XI de 60. Los 3 son iguales. Buenísimo. Me armé- Buen equipo tenía acá. Sí, me la armé porque esta se me hizo un reel muy cómodo, Sí. resistente, digamos, para lo que es la pesca de carpa, y la caña también. Es una caña gruesita, pero tiene como una acción 2, Claro. es divertida y a la vez Sí, no, se debe es doblar cómoda, todo. y es cómoda para Resistente. tirar. Es cómoda tirar por el largo que tiene esta parte, ¿eh? Claro. Por agarrar, y es cómoda para hacer distancia también. Dami, ¿cuánto tiene esto más o menos de alto las cañas estas? Que tiene un 80 más o menos. Un 80. Hermoso equipo. Son cómodas, Son, divertidas. sí, no, olvídate. Yo tengo ahí la Shimano con el reel rotativo también, que es diversión Sí, pura sí. eso. Se dobla toda, pero va Lo ideal es una joya. caña así, fina, que se la aguante para Olvídate. divertirte. Si no, como que traes un pescado con un palo de escoba. Claro, sí, sí. No, Sí. te divertís, pero esta es otra cosa. Es otra onda, es otra onda. Un lujo. Gracias, Dami. Seguimos. Linda carpita. Ahora sí. Acá estamos con Ale, una captura de carpa. Hermosa carpita, Ale. Felicitaciones, amigo. Gracias. Un lujito, tiraba lindo. Sí. ¿Querés Pasa, no le pesarla? ¿Querés pesarla? Sí, Tenemos tengo ahí, para ahora la pesarla. peso, ahora la peso. Esa. 7 kilos tiene, ¿no? Muy linda. Porque la tenía para el peje, como no pasa nada con el peje, tiré para este lado, tiene tanza al 28. Buenísimo. Por eso la aguantaba, viste. Claro, y lo que pasa es que el nylon Una muy mala- fino Mala y maniobra, chao. se viene para las piedras enseguida. Es una de las cosas que hace la carpa. Alejandro, mostrame el feeder. Mirá. Por favor, vamos a mostrarle a los suscriptores del canal. Mirá, miren el feeder. Un lujito para la gente que dice no, que si el feeder es marca esto, que el otro no lo agarramos. Miren Económico. el feeder. Económico, armado por Cable de Alejandro. teléfono. Armado por Alejandro con cable de teléfono. Miren el carpón que sacó. La casa de pesca en quiebra el lunes. Exactamente. Empiezan a vender cable. Empiezan a vender cable. Corta la línea, cable. Bueno, vamos a empezar la ley. Sí, señor. A ver, vamos a poner en el solcito acá. 6 kilos 36. 6 kilos 30. Un lujito. Un lujito. Felicitaciones, Ale. Gracias. Vamos por esta y muchas más. Sí, Seguimos. hay más. Mi querido Sí. amigazo, ¿qué estás preparando? Acá estamos preparando un asadito para la banda. Espectacular. Acá para Mira qué parrillita. un poquito de vacío, asado, ¿Fueguito acá? chinchulín. Pues una cosa de Tenemos loco. una llama albina que está en peligro de extinción, también la pedimos. También. Un lujito. Ahí. Ahora sí, amigazo. Ahora sí, papá. Mientras esperamos el pique, empezamos a picar nosotros. Olvídate. Lo único que va a empezar a picar va a ser nosotros. Igual siempre pasa lo mismo en esto de la pesca, que cuando uno se pone a comer, Sí. ahí empieza a picar. Ahí, claro. Es una cosa mágica que tiene la pesca. Va a empezar a picar, va a empezar a picar. Quédate tranquilo que sí. Ahí está, asadito con amigos, La que va, amigo. pesca, el día hermoso.
No, no, miren esto, gente. No, qué lujo. Qué lujito, mirá, con ensaladita y todo. Qué nivel. Ahí está. Se pasaron, chicos. Un lujo, chicos. La verdad, se pasaron. Bueno, acá estamos. ¿Cómo es la frase, Dami? La frase de comer esto en tu casa es una cosa, ¿no? Y comerlo acá al frente, en la orilla del río. Esa solcita es un manjar. Es un manjar de los dioses. Espectacular. Disfrutar de este hermoso día. ¿Qué falta, Dami, nomás? Falta el otro pique. Un lujito. Bueno, gente, vamos a comer. Dentro de un rato nos vemos. Bueno, gente, acá juntamos. Ahí está juntando el amigo, las chicas. Nos vamos al carajo. No tuvimos suerte, no agarramos nada, ¿o no, amigazo? Malo, malo. No quiero que me hables. Vos tampoco. Muy lindo el día, disfrutamos de todo, el día, todo. La verdad que sí. La pesca... Malísima, muy floja, muy floja. Pero bueno, se disfrutaron de otras cosas. Sí, olvídate, es así. Es la emoción, si no, no tiene gracia. No Si tiene siempre gracia. sacamos, Claro. o siempre no sacamos. Claro. Bueno, Muy gente, lindo, muy lindo. será hasta la próxima. Nos estamos viendo. Chau, chau.